Y dentro di poco nos lo referi mas na e edificio, nos lo no referi mas na edificio na Palm Beach como ex-Westin. Pero awor su nomber oficial lo ta Rio Palace Antillas. Pa 11 di october, e prome huespednan lo ta drentando e hotel recien renoba, pa asina tambe forma parti di e apertura oficial. A traha duro pa cu un cantidad grandi di empleadonan den mundo di construccion pa por cumpli cu e fecha stipula aki. Cu e reto aki tras di lomba, ehecutivonan di hotel ta confronta otro piedra den caminda. Cu un grupo grandi di nos comunidad buscando empleo, bo lo spera cu Rio tin dificultad pa haya trahado, esaki ta straño. Pa Rio Palace Antillas habri su porta debidamente, mester por lo menos 420 empleado den diferente funcion. Segun e propio ehecutivonan di Rio, esaki ta un reto. El otro dia, mi a haci personalmente un entrevista pa bar y comedor. Mi a entrevista mas di 75 persona. Y di 75 persona, a yega 4 arubiano, 100% arubiano cu ta naci na e isla. Tur demas hende nan tin work permits, what is the other one? Work permits, passport nederlands, or libre, trabajo libre. Awor, cuando bo ta bay papia cu hende nan pa bar y comedor y bo ta bay papia den ingles, ni uno ta papia ingles. Bueno, no ta berdad, ni uno. Di 36, di 75 hende nan, no ta papia ingles. No ta yega arubiano nan. Ta yega hende nan legal, pero hende nan cu ta papia spaño, of tiki papiamento so. Mientras tanto, a logra 302 persona cu ta cla pa cuminsa eherce nan funcion. Ey nos falta 98 persona pa nos completa 400 y ya 20 persona mas cu nos a surpasa nos empleado total. Nos tin confirma 302 persona cu ta bay haya trabou caba, cu ta bin bezig cu 13 requisito, cu algun a firma contract y contract awor firma caba. Hopi di persona nan tin trabou y algun hopi di nan tambe no tin trabou cu ta bay incorpora awo cu nan serca nos na Rio Antillas. Bo tin hende cu sali di Holiday Inn, bo tin hende cu ta bin di Radisson, bo tin hende. Ah, mi ta emplea cuatro cocinero nan di Amazonia, cu mi ta papia cu bo. Nos ta buscando hende pa tur banda. Apesar cu a haci propaganda pa e cuponan habri, asina mes no a logra haya e personanan desea. Rio Antillas ta dunando trabou y ta buscando hende cu ta cualifica sigur pa posicion di waiter, bar, cushina y tambe otro departamento nan, y tambe cu tin cualificacion di idioma ingles y tambe otro cuatro idioma cu nan por ta papiando. Actualmente nos ta pega den departamento di housekeeping. Housekeeping y departamento di bar y restaurant, unda cu hopi hende ta solicita, pero no ta incorpora e idioma ingles, cu nos ta un requisito pa despues un hotel di 5 strea. Nos mercado principal ta yega di Inglatera, di England, canadiense y América. Awor, si bo pone hende cu no ta papia ingles, un mesero y un canadiense, un ingles, ta pidi algo y e mesero no tin idea di kico ta papiando, ki clase di servicio nos ta bay duna aki na isla di Aruba? E fecha di apertura ta cerca y ainda falta mas cu 100 persona pa funcion optimal di hotel. Nos tin cu sigui entrevistando, no? Siman pasa, mi ta keda di 2 or cu Amarilis, di 2 or pa 7 or, cu hopi hende, pero hende no ta papia ingles. Awor, hende di Westin, por ehempel, no, no ta yega hopi hende di Westin. Awor, mi ta preocupa, pero mi ta avisando, mi ta bay emplea hende di Westin, cu mi ta bay firma mi aprobacion, cu hende ta bay emplea hende di Westin. Mi tin cuanto, 4 o 5 di mantenimento, mi tin bellboy, mi tin doorman, pero no tin hopi hende di Westin cu yega aki, no. Hecho ta cu reto di idioma no ta e unico obstaculo di esnan cu ta bay aplica na Rio. No ta so ingles. E hende cu ta bin, cuando bo ta haci un entrevista, no, y bo ta bay papiando cu un persona cu kier ofrece un trabou, bo ta wak como e persona ta bin, cu chicle den su boca, no, mal bisti, ta papia rudo, no ta corta pelo, tattoo den su cuello nan. Bueno, e ta dificil cu mi ta bay duna un trabou bon. Awor, el a bin, persona bin, mi ta bisa, mi no wak, mi no ta por duna un trabou di bar, pero mi tin trabou di cushina, otro area unda no ta mescla exactamente cu cliente. No. Pero si, nos a duna oportunidad pa trabou. Pa e grupo cu pa un of otro motibo no ta califica den posicion cu nan a solicita pe, ainda Recurso Humano di Rio ta ofreciendo un otro opcion, pero no ta tur e solicitantenan ta acepta esaki. Mientras tanto, tin un grupo di entre 3 y 2 empleado cu si lo bay cuminsa labora dia 5 di september y un siguiente grupo dia 22 di september y un otro grupo cu ta start dia 29 di september. Ehecutivo ta reitera cu lo no move fecha di 11 di october, cual ta e apertura oficial di Rio Palace Antillas.